Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tumpas air, yumus kurair, tumana janeja, sapene dikai. Akhirnya Anjali akan bertemu dengan Rahul. Oh Rahul, apakah kau masih kucu-kucu hatahe padaku? Telepon kagak ini ya? Telepon lu dah. Halo Bang Kadir. Kagak. Anjali lagi pengen ngobrol aja lewat telepon. Iya soleha Bang. Tapi saya kan kayak Anjali, abang kayak Sarul kan. Iya tadi sore ketemu Untung Kauk. Lah girang banget ya Bang. Kayaknya dia setuju dah punyanya baru. Aide. Nya, ada tukang paket no. Yelah ada aja ya. Talangin lu ngapa? Biasa itu skincare neng baru nyampe Bang. Terus abang masih jomblo dong sampai sekarang. Yailah sama banget dah sama saya, sama-sama jomblo. Aide. Nya, boy jem lagi duit arisan no. Bener-bener dah, talangin lu ngapa? Dah. Maaf ya Bang, biasa urusan dunia nggak ada habisnya. Ngomong-ngomong, abang ada di rumahnya kapan ya? Sabtu Minggu. Bisa kali malam Minggu kita ngeliat kami diombak di pasar malam. Nya kagak masak ya? Bener-bener kagak nawan sekali nih bocah ya. Bentar ya Bang, Neng mau bayar tukang galon dulu. Buset, anak dikata tukang galon. Bibir maki bau. Ngapa sih gegeruan mulu lu kayak anak kambing? Orang mah punya inisiatif kek. Kagak ada lauk, beli di luar. Ada tukang paket, talangin dulu. Jangan asal apa-apanya mulu. Nya digeroin, dah, gua gibeng lu. Buset, untung masih ada yang geroinnya. Ntar kalau duer udah kawin atau udah kagak di dunia ini, siapa yang mau geroinnya lagi? Tuh ngomongnya yang kagak-kagak aja dah. Ya udah sono, beli lauk ya botok. Kalau bisa rada jauhan belinya sono. Ke Cengkareng ke sono belinya. Lu coba itu. Emangnya lagi ngapain sih? Sibuk banget Romana. Sampai anak disuruh beli lauk ke Cengkareng-Cengkareng. Hus, mau tahu aja urusan orang tua. Udah gede sono. Buset, jadinya anak rombang ambing ini bagaikan stropom di tengah lautan. Lah, coba ini duit udah kayak panggung dangdut 5 kali 6. Kasus yang korupsi kelapa sawit itu ya, yang sampai 11 triliun. Ini duit udah kayak panggung di barisin Den. Iya, duit hasil korupsi kelapa sawit itu. Hasil korupsi kelapa sawit ini Den, sampai 11 triliun. Hah, sama aja gua ngomong sama tembok ini. Lah, lu nya aja main nyamber aja lagian. Udah tahu kupingnya RAM 4, masih dipaksa aja. Dah. Iya, gimana Lai? Udah data belum para warga yang mau imunisasi? Udah dong, tolai mah sacet teh. Warga, udah lu data belum? Iya udah gue catetin. Terus apa katanya? Lah, kagak ngata apa-apa. Paling nanya di mana tempatnya doang. Terus pada kagak nanya di mana tempatnya gitu? Lah loh. Warga nanya di mana tempat imunisasinya RT. Oh, terus lu jawab apa? Gua jawab, langsung aja ke puskesmas desa. Lah, lu bagaimana sih, Lai? Wah, gue curiga nih sama lu. Kak, lo coba itu. Kak. Lah, curiga ngapa? Masa orang mau imunisasi disuruh ke rumah lu? Gua tahu lu mau nyari untung kan? Sampai geledek apa lu? Orang gua jawab ke puskesmas. Ngapa jadi ke rumah gua, meded? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, mau ngapain lu, Kam? Gua mau ngurus kartu kis anak gua, Mang. Ngomong-ngomong, lu kayak kebo itu, Mang, seragam lu hijau-hijau begitu. Mata lu kebo. Mau bikin berapa emang lu? Anak saya kan 3. Terus saya sama bini saya jadi 5, Mang. Udah sini datanya, gue yang ngurus. Taunya tinggal nerima beres lu. Yang penting jangan lupa. Hus, sini Kem, bawa kemari data lu. Mampus lu, Lay, kagak bisa nyaloin. Kak. Ini baru ketua RT yang tegas dan pemberani. Kagak salah dah gue nyoblos lu kemarin, Mang. Nyoblos kentut. Emang gua gak tahu lu taruh nama Maung megang poleha. Dia, jangan kenceng-kenceng apa? Udah buruan, bawa kemari. Mau bikin akte kan lu? Buset. Kis, Mang, kis. Lah, sama datanya Kem, KTP sama kakak. Kalau mau bikin akte. Yah, lah. Kis, Mang, bukan akte. Dia. Hah? Kis? Tuh, katanya tadi bikin akte. Ini kis. Yang bener yang mana ini? Kapan dari tadi saya bilangnya kis, Mang? Kis, bukan akte. Astagfirullahaladzim. Bener-bener dah lu, Kem. Udah, bikin kis aja, Kem. Dan segala SKTM, surat keterangan tidak mampu. Udah kagak zaman gituan mah. Buset. Bener-bener kembaran aja bolos ini mah. Lah, asal sanggup aja lu, Kem. Kak. Tahu begini mah, Kem, mendingan gua caloin tadi. Kak. Calo-calo, mata lu belok. Udah sini, Kem, data lu. Bener kagak ini? Ntar dibikinin akte lagi. Tuh, tadi katanya kis, ini akte. Lu yang gantah apa, Kem? Mampus lu, Kem, ada pindah tuh sendiri. Kak. Iya, bagaimana ini ya? Oh iya. Ih, kis jadinya akte kalau udah diketik begini. Nih, baca, Mang. Oh, kis, ngobrol dong. Yaudah sini. Ya, Nora lu, Kem, main yang ngetik. Face to face dong, nguji mental. Kek. Kalau begini, rasanya pengen buat buru-buru kawin gua, biar kagak beli lau di luar mulu. Punya nyak, udah kayak kagak punya nyak, sibuk sama dunianya sendiri. Bebenah gua, nyuci gua, ngepel gua, sampai belanja gua juga. Padahal tinggal masak doang, udah gua belanjain. Tapi tetap aja beli lau-lau juga gua di luar. Gua mau ngadat, gua malu udah gede. Gua mau marah, takut dosa. Dah, bagaimana ini gua ya jadinya? Gua lupa beli air lagi. Seret dah tenggorokan gua. Wah, ada Mang Doer. Lagi mangan, Mang. Mangan? Mangu. Mangu mah melongo, Mang. Emang gua lagi melongo, Meng? Cuman aja mulut gua mangan. Nanan ah, lu makan di luar emang waleha kagak masak, Mang? Kagak, buru-buru masak. Belanjaan gua tadi pagi aja kagak dicolek noh. Lah, kan enak tinggal masak kalau udah ada belanjaannya, Mang. Tahu ah, gua bingung. Gua rasa gara-gara live TikTok ini dia jadi malas ngapa-ngapain. Lah, belum tentu, Mang. Bisa jadi lagi kasmaran lagi, Mang. Kasmaran sama siapa? Sama kebo. Emang lu mau, Mang, punya bebek kebo? Sama orang lah. Ilok apa? Lagian siapa yang mau sama nenek-nenek nyentrik begitu, Meng? Lah, zaman sekarang mah, Mang, udah pakai sistem parasit, Mang, alias numpang hidup. Maksudnya gimana sih? Kagak paham gua. Nya lu kan duitnya banyak, Mang. Jadi yang deketin dia tuh cuma orang-orang yang mau numpang hidup doang, Mang. Kayak parasit. Oh, maksud lu mau kondor, modal kolor kendor gitu? Wah, bisa jadi, Meng. Kagak sudi gua kalau punya baba yang model begitu. Emang lu berani, Mang, protes sama lu? Buset, gua nungguin kopi di Pomarni. Kumpulnya di sini. Makan, Ok. Udah kenyang gua, Wer. Abis dibeliin mie jable sama nyalu. Amannya gua.